Welcome to Mabena Studio. This is Mabena exclusive interview yomwe takubweretserani mulendo tsiku la lero, and mulendo uyu ndi international yomwe ochokera ku Malawi, ndi munthu woyimba, ndi munthu otchuka. Monga mwe timakulonjezerani kuti cholinga cha ife ndi kubweretsa anthu osiyanasiyana kuti tive history yawo, ayenda motani and akuchita motani, zinthu zawo zikuyenda motani, chifukwa choti through kuva info ujeni history yawo ndi kuva momwe ayendera nthawi zina zimatha kulimbikitsika komanso mumathanso kudziwa zoti okay moyo uli chonchi. So lero takubweretsani mulendo wina, mulendo ameneyo mudabwa Malawi foti simayembekezera, koma takubweretsani ndithu pangolini. Ameneyo ndi Professor Joe Gwaladi. Takulandani chikulire. Aziko mkwambiri. Tathokoza. Dzina lova chati Mario Professor King Joe Gwaladi. Timangoyenjezerabe kuti mina wananga si maina timazipasa maka wakhala kuti mina mache anthu amakuziwa ndi ziwiri zitatu. Yeah. Ande timangophatikiza maina ndi Joe Gwaladi. Joe Gwaladi. Okay, koma Professor King Joe Gwaladi. Izo zongoyenjezerapo, zoyenjezera pamwamba anthu oita na amayenjezera chocho mwalo montukana ya mapanga professor. Okay, kuti anthu adziwedi kuti munadzango mwina si Joe Gwaladi mawangofanana tapanga ndikena kaje mari la ngati zimatovutanso tango chira ndikati mawaja amakhala pataliso fori vemwe ngati mwe ndi studio wewe iso sizojudulaso kapenati timati ka edit kamati chani kamati iso tango chira ndikati la more fire mbamba nde Johnny oye yes I vandora amaimba okhuluviradi kuti apa ndi Joe Gwaladi. Joe Gwaladi original Joe Gwaladi ndamene amerita tina ipano pa Mabena Studio. So Joe Gwaladi munthu atatofusa kuti Joe Gwaladi ndi ndani, mungankhemuta kuti Joe Gwaladi ndi ndani, munabadwira kuti Joe Gwaladi tu ine amene anandipangawo anandipangira ku Mulanje. Mukamati kupanga so zoti makolo amene makolo ndamene anapanga zimenezo ku Mulanje. Okay. So ku Mulanje, mabadwa ku Mulanje, banja mwana mudabadwa mwa anthu angati? Tinabadamo ana 6. Ana 6, okay. Inu kukhawa namba chani? Ine ndi wa number 2. Wa number 2. Okay. So kuchoka anthu omwe munali kumudzi mwina muli Joe Gwaladi wang'ono. Aziti Joe Gwaladi ndi dzina lori lenina lomwe mudabadwa nalo kapena ndi dzina la music la Joe Gwaladi? Imene ndilo badwa nalo sinali sinthe. Okay. Kayena amalinyoza koma ine ndilanga basi. Okay. Okay. Koma Joe Gwaladi wang'ono umoyo nalotani? Umoyo unalo ovuta kwa basi. Nsaname. Ndipo zigulumwa. Umoyo unalolimba kwambiri. Okay. Ndipo mwala. Kufika besi kulalero nkhondo ikupanga be mumaona kuti ndi chisomo be koma ndi chisomo be andikuziwa be kuti ichi ndiye ndi chisomo kuchoka kwa Mulungu chifukwa sine ochenjera iyayi koma ndiye khayo Mulungu mwamba ndamene akusamalira moyo wanga. Okay, so Joe Gwaladi sukulu anafika nayo pati? Ndi pamene ndikuti zikhomo ndi chisomo kuimba kundimangoimba koma sukulu asinapita nawo pa sazitame nsazithiremo ndinsakwanamo sukulu sinaphunzire ya simunaphunzire koma sinanga mukamati simunaphunzire mwina ndikhozoti mwina mukhozo manena kuti mwina analekeza standard chakuti kapena form chakuti kapena nakafika college ndaithawa mwachangu stand 2 ndaithawa mwachangu unaithawira kuti ndipo ndati mavuto anga amene ndikakumana nawo alina kuteko namudira nsikana wina mpunga ndiye kusukulu anandigwirisa chibalo choti nakumbukira ndiye atabola kumuziko kuyi bora ntenge gitara ine nzikaimba basi Okay, so Joe Gwaladi umoyo wako sozoti unali olimba unali umoyo ofewa ya Okay, so mbali ya mpingo mapita so kuchalichi kuti mwene mpingo ni mapita mpingo wanje CCP makolo anga so amapempera CCP so pano ndikhozoti ngati momwe pafali panapita kumana ku South Africa ya imeti kamba kutsogolo kuti mabwera kuzatani koma ndoti kuna kuti kuna ku South Africa so koma nochoka kuno ndoti makhabe muli kumudzi komweko kumudzi ndi kutiko koma nene kuti kumudzi ndi kumulanje koma banja ndalipezera banja lija mmaliziwa lija mwina wapo Gwaladi wina wake anakwatira koma alamu athu amadandaula kuti mmazunguza kwambiri munena
iya iti tankuma uzunguza na ukroka iwa kalezera ine kulezera maziwa imakhala spark ndi maziwa spark moto umakhala choka pa battery okay jabwino so zoti komwe mudabadwira ndi Mulanje mudzi wanji Magreta okay kuti kukulira zonse mwapangira yeah ndi kumeneko tsono mkazi mwampeza soko mweko kapena mwati mwapezera kuti mkazi wanu ndokuti wakuphalombe ndi apa mukhala kutiko panopa ngati kuti mukachoka ku South Africa kuno komwe mari kuli nyumba ngati kumudzi ndi kuphalombe no kuphalombe okay jamu amuli ndi ana ngati pano ningonena kuti ana walipo koma ina sali ndine ali ni makolo awo ena wali ndine ama ndipeza akafuna kundipeza ama ndipeza ama kupeza mukawerenga ose mwina kanambala kamafika kutiko mwina cha mabwanji ndine kuti ifua kuja nasi yako angati awili paja mmozi 3 4 number 5 ukwera number iko akuzokhala 6 akoka 6 koma nopa ndi alamu athu omwe mwina opa nopa madam wanu mwina wana ngati napeza nda 3 ndamenya anga awiri ngati 5 ndoti ndiye nambali nayi kuaphatikiza iyayi ndi tokatoka basi ndaseno basi okay ntchito tayigwira imene na ntchito noti yagwirika okay popo kuna kufuna kudziwa kuti tindziwe chogwadi bwino background yake chifukwa choti mwina anthu ena mangomvera chogwadi koma ndoti simadzi zoti munthu uyu life yake enda motani so kuchokera nthawi imene yomwe mapanga za jeni za amene kumudzikwe muli kumudzi kumoyo after no kuleka school munangomba stage kwamba kuimba kapena munamba upanga ko chinthina chake mina kuira kunchiro kwina kwake kapena munangomba zoimba basi kumabene sindiwala iya sindiwala iya nne ndikuna kuti mavuto ndaona eneo ndaona okay kunalo kuti nalembedwapo ntchito ndithu magwira ganyo ameneyo okay kumapeza kokena kache kumapeza ana masaza kumazivazika sono azibalanu andoti mayang'anaso ndinu nomwe kapena panali amuna makolo ndamene amasamalira kapena inu mangozipangira panokha basi alisa mangopanga yekha mu family kunena ndili mwanapo muli mwana ndili mwanapo tu ndikuti ogwira zanja panalibe okay ndiponso sukulu yena kanika ifa kuti ogwira zanja panalibe makolo analoti sanalopeza bwino yayi okay ndiye tingonenabe munthawi imeneyo koma makolo adakalipo mpaka alipo makolo otamanyadira utama mayi anga alipo international ndipo mayi anga awo nikamabwera nikamanyamuka nikamakafika sinalepherebe ka blanket asamazizidwe iya majoni kuno ama blanket atochipa ndoti akafundeso na abamboso alipo abambo awo ndi balawo ndikupeza kuti tindi abambo ena koma ndi balawo khangati pamuzi panacho kapo okay kaya aziwawo khamakolo chinambani anayo ndingonena choncho okay chabwino Malawi tikhati kupita ku break chapo mpano ya gawo yoyambali timamba tamudziwa kai chokulati kuti tinzo zoti background yake ndiyotani wakula motani wakumana ndi zotani nanga kuti afike panopa waenda motani so pakati panopa timapanga kai za background yake pakati tikati tachoka ku break iko ndoti khano tikulowa no kuti tidziwe zone kuti nyimbo maimbidwe ake za nyimbo zinamba bwanji takhali pomwepo tikupezaniso after his takulandirani kachiwiri kuchokera ku break komwe tinali ku break ndi interview yathu ya lero yomwe tikuchita ndi Professor King Chogwalati tinali yoyambayi inali pati yoyamba nayo kuti tikumudziwa background yake ndeta mudziwa background yake ngati mukutipeza umene iye aitatantunda ndithu pano tufuna tiloweno chigawo choti timudziwe Chogwalati kuti nyimbo maimbidwe zinamba bwanji so khani pamenepo munthu wankulu timafuna tifunse kuti zoyimbazi zinamba bwanji zoyimba zitu zinamba ndi mmene zimakhalira okay kuteko
timaziwabe kuti nyumba ikamafuna kuimanga umamba kai kuyeza chingwe nyumba ije makhala chingwe kai ya kuti njwera zitazidusayo kumange foundation ndi kuimba kwanga ine kunalo kuti nimatha kupeka nyimbo mosa ndivuta so ya okay ndizo zinayamba bwanji munayamba ndi kukwaya kapena munangwamba noka kapena panali munthu ino wake amene mu family mwana nalo oyimba kapena panali munthu ino wake amene menda naye oyimba nimafuna ndidzome poti zinayamba bwanji zoyimbasi kapena munangwamba noka munangozipwisa noka ningonena kuti panali akulu enake kwathuku amene amayimba kumano ine popeza nali mwana ndipo ine nimaonabe kuti basi awa amene akupangira muja inenso ndikuza kumapanga maziwabe mwana eti kusamalika ndimapangira kusamalika kumano usoza kuti zinandirowa ndi kuchokera ndi wang'ono mpaka kufika mmene ndafika namuno amene munkaona dzina lawo ndi ndani amene kuti timacha ahapua koma ndoti sanafike patali ngati momwe munafikira patali ino anasiyaso kalekale so zinangwamba kuti basi foti nakuona ni nthani yake mwe ndi kuntaja ndikalikale kwambiri video muli kwang'ono kwambiri munatenga kagirala kanu kupanga ni interview image analiza ka nthami ino kuti munamba no kukuja kuti ngati kuimba no iso paipa ndachoka paka nthawi kuti nthawi imene jayo mmene timakumana ndawe ndi kuntaja ku branda ya kuja ni kukwacha kuja ku TVM kuja ndime jaso ndatha ntunda ntagona mulilongwe munthaye italiso kusozoti munamba anthu muna muli wachichepenga limuna muli zakazi wang'ono kwambiri oti muli zakazi ngati ndisaname yayi koma nsaname ndili wang'ono kwambiri oti mulimbi muja ndikatulukira mwene facha mavuto mo mulimbi muja ndikatulukira mwene ananditola ndi abale anga amene anangoganiza kuti kodi mwana uyu siwa kwathuyo koma ine ndi gitara anandifunsa iwe kwanu ndi kwani si abitira yangu ndi mwanake iwe ndati alisopano kuno ndati basi ningoyenda anditenga kumakakhala kwawo usozoti mmango nkamuyenda nkagirana nako manja basi kufika pena pake kuimba nyimbo kwa basi kundipasa kena kache mwako makhala unale ya ma 5 kwa chaja basi kugula kikachigumu kugula anthochi basi wawo uyo mmakumbukira kuti mina zikhoka zinayi zakaziri zimenezi zinayi zakaziri zomwe zimachitika zimenezi ndimonena kuti mina chama 10 11 chama 12 fa kulilongwe nditapitako unapezeka kuti ayi ni magona depot mulilongwe muja so kunali kuti kupangidwaso chipongwe ndikaimba basi kugona kugulowa mu depot muja kumacheza ndi anthu ali pa ulendo kumacheza nawo mpaka nakucha solo likabwera umazipinda pemba gona enake nawo so uzipinde pompo nthawi imene makola amati mwana ali kuti iyayi zimene ndisakaganizaso sanga ni munangochoka mudzi osala weso makola basi ori muna sana kufusaka na sakeni sana ndisake so natulukira ndeka so no breakthrough inachokera pati muta kuma ndiwe Tony Kuntaja uja kuti muzozo kuti dziko no likhaurira amba kudziwana inachokera pati foti kuona kuti history yanu yomwe ikuonekera kuona kuti ilibe ko foti anthu ena mali muna atachoka kukena anapita ku studio kamba nyimbo koma mu history yanu momwe ukambamo sindikuonapo kuti mwina mupena pa munapita ku studio koma breakthrough kuti mukapeza kuti muli ku studio inachokera zakazitika panali chapati pati ndinene kuti ndikuimba chonchi cha misika kunapezeka kuti napezapo drama yokwanika 3500 yomwe inakwanisa ndikunyamuka ndekha ndikusaka studio ndikuipeza studio kulilongweno kumene iyayi kumene kundi ku Blantyre ku Blantyre kwache kwa Chensehuku kwa Chensehuku kunali studio inake amene anandijambula nyimbo ya ndafabulu nafa ng'ombe ija imeja inaloti ndrama imeneyo nkangoyisunga iyo yamba nagulira njinga akapalasa yomwe nimatolera ni maendera ndiye ina ntaipeza ndata ndijambule nzimve kanani mu speaker ndakaijambula ya nafabulu ija ndiye itateka nyimbo ija producer yo fachoziwa metu anapangira nimene naimbira producer amene ndi Simon Mwepesa Simon Mwepesa ndamene anaona kuti koma adawa ali ni nkhani zambiri awa ali ni nyimbo zambiri awa
ngakhala kandongolera mwina ndi mwina popeza munthu suzwa zonse koma iwo anandongo inaiso ngati kuyamba kwanu eya ndiye nyimbo ija itatuluka ya Nafa Bulu ija unapezeka kuti opanga masponsor amathandiza anthuwo kuti mwina munthu utulusa albamu anayimbiridwa foni atabwera kuimva se nyimbo yase mwana ase wa Gaza ataja kuimva albamu inambira pati inambira pompo munaka ngopanga kwa imodzi nango jambo la imozi isana lile ndi wireless pomwe nango jambo la imozi uje ni promoter anayimvira ku studio koko sana pangire so mwina ndikulipira ndikukwapula albamu yonse ndikutha eya pansikano eya kwa ujisa nthawi imeneyo zikuenda bwino inaino nyimbo imodzi kamene munaka kwa inali albamu yonse masponsa anapitiliza ku ntayambapo ya Nafa Bulu amasponsa anapitiliza nyimbo zinazosalaso sozo nyimbo yaniyo mbiri inali ya Nafa Bulu kumbali ya albamu nyimbo yake inali imeneyo kulwa mu studio kena nkupeza kuti masponsa after amene pomwe mukanoti mwamboveka no pa radio pa wireless siku loyamba mudaveka pa radio kapena anthu atakuza kuti mwafika pa radio chimwe munyano chinachota timaziwa kuti chomwe timakhala tikututumbira tikachipeza chimakhalabe mu mtima mwako munthu kumachimva mwinaso kumamva kukoma kukhala ngati ukuaposa anthu osaja akumva kukoma aja iwe ndi ukumva chani ukumva kukoma kwambiri sizimakhaza ncho makhalabe chimwe cha mtima kuti zikafuna nini zomwezi osatiso chinaliso kuti makobiriso kamena kusamala makobiri aine likafuna nini chiti ndi chimenechi ine ndomveka basi ndiye munaona kuti kamweno kamba kusintha kena kamweno kuti ndalama tambobwera noti olongosoka kapena pana mnapeza sponsor ja anakuchotsa nomwe makhala kuti makhano kunyumba kapena anapeza ne malokhala sponsor ono ai okay mapulana anali nawe anangoziwa kuti uyu ndi mwana bora ife zichizatheka amathabe akamatepe akaitanisa makava eya andiitanise tikumane andigaireke nakachi eya so marete za akaamata marete za amamata ambiri kuma inakaonigera poti nesinziwa makava ena amata kukapangisa kupitisa ikakwa ujisa kuzomena 20 minutes muna makudya ni ndrama ndi choncho ndai imeneyo ndai imene matutu mukaineso kuti adawa amakhala kwa makolo wawo kuma anapanga ndithu anagula nyumba ndai imeneyo 15 million ili ndrama uchuluka kwambiri after zaka zimene zijazo 2006 after kupangani sports akena kandi pamuda ndo munthu uja kugula nyumba life yake yasintha inu moyo wanu nali chimodzi ine ndikuyenda be ndi gitara chonchi chabe nkopeza kuti pang'ono ndi pang'ono be ine sina tope nazo ya sina kumudwe nazo so ya luso linalila ipasabe moto koma kuchokera nthawi omwe munamva kuyimba kufika mpaka panopa chomwe ine chimandipatsa maganizo kwambiri nchoti akulu wa nyimbo za malemba malemba nyimbo ziyaka pena mumangolowa studio kungatsa mic basi kuyamba kuyankhula basi pompa pali ne papa ota pa kungoti kungokuza noti jogwa itaimba ni nyimbo pompa pa muimba nyimbo ya bwino imangobwera nyimbo rumu ndipo sichedwaso ori mkhozo ti nyimbo zisija mudaimba zija palibe po nyimbo inake mudalemba ya iya palibe po zonse zija ndipo nyimbo zikundipwetekesa mutu pano nyimbo zidakalipo bezo zambiri mbiri zipo zambiri mbiri koma makumbuka kuti munatulutsa nyimbo zingati nditopa kuwerenga ndi zambiri zochuluka zachuluka kwambiri inayo chomwe chimandabwisa nchoti mu nyimbo yanu nyimbo imodzi mapeza kuti muli nkhani zochuluka kwambiri ndiye kuchuluka nkhaniko ndikuti zachulukamo ndizo mapeza kuti nyimbo inayonso muli nkhani zochuluka mankhani zese zimafanana zosiyana ndito nzomwe anapangira Mulungu foda voneza pamene kuona kuti pali chisomo chachikulu chomwe chimachitika foda anthu ambiri amati kuti nyimbo jabwera amachita kulemba then kenaka kamuze mwina munthu oyena amachita kulembetsedwa ndi anthu ena kungolemberedwa ndakumanapo ndi anthu angapo ase ndini nyimbo ndikugulise ndatasa ine ndigule nyimbo ziganizo zili mutu mwanga mgongo kuziziwa iwe ikanakhala kope kuti koma iwe nganakolesa buku loti chochi zili mutu mama nyimbo zanu zija kuti mulembe ndoti zikhala muna hard cover yonse kuseli ndi kuseli nyimbo imodzi koma ine ayi makhala nyimbo zambiri makhala nkhani zambiri ndipo ndisaname yayi
nyimbo zanga nikafuna kupeka so ndiso nimatenga nthawi ya okay ku Malawi mmona kuti inu anthu ngati anthu oyimba chifukwa inu tikhozoma kuyika ni gulu anthu amene adamba pakale kuimba mumaona kuti momwe mumayimbira nyimbo zanu chifukwa nyimbo zanu mukhoza kuimba ngati inafabulo je imeje ndiyakalekale kwambiri zaka zambiri ndinene kuti album yoyambirira ndili mwana choncho koma panopa kuyika pena pakivini pamowa kumudzucha amphavina kwambiri kuti nyimbo chimakhote ilibe ndi chikoka zikusiyana ndi nyimbo za masiku ano ukayimba 2-3 days yathapo chisisi chomwe mukuona kuti anyamata oyimba amasiku ano akupaphonya ndi patipo ndikunena kuti mapekedwe a nyimbo ndamene amakhalosiyana okay komanso kusatira nakayimbidwe ndi kumene kukupangisa okay nyimbo zija anthu sizichedwa kwatopesa kana kuti kubera na zamba kubera na zamba kumapangisa kuti ulungayimbe nyimbo izi mangotchuka masiku ochepa chifukwa chani chamba chomwe ukutenga ndi chamba chomwe akutenga nzako ndi chikufanana nyimbo zija sizimachedwa kwatopesa anthu so inu chamba chanu chija mumayimba chamba ndi chamba chanji imeji ine chamba chimene chijacho pana sakamula ine chifukwa nimayenda ndi gitara chamba chimene chijacho ineyo nimachipanga ndekha kaya ochimvesera chimvesera kha chamba chachani koma khanga imeji ani ndi rock music imeji nacho ka mu gitara chamba chimene nyimbo zanu zili makhaloro kumali kuchafufuza noti palibe munthu amene maona kuti uyu amakhanga amafikira ku chamba ndi chanu ndi choti simunapange kope munthu ina wake chimejo ndi chisisi yomwe chimakupangisana kuti nyimbo zanu zikhabe zokoma chifoti nyimbo zina za ku Malawi kumatuka mavero amayozo kuti ayito apa mwina akopera mwina munthu okunja iru mwina akopera munthu akujoni kapena iwo akopera munthu akuti kuti beat yake ndi mayimbidwe ake pamene zanu zija imaveka chi Malawi cheniche weni wakumuzi chimejo ndi chisisi chomwe chimapangisa kuti nyimbo zanu anthu azizikonda kwambiri kwambiri ndiponso anthu satopa nawe umaona boma limakuthandiza ni molongosoka ndithu kapena inu tikhozoti kwa inuyo ngati Professor Jogwati boma linakuthandizani kwa mota ndi luso lako ndinene kuti boma kundithandiza limatithandiza oyimba tonse tiyerekeze ngati kukosoma kukosoma limatithandiza nyimbo zathu ikakhala tatusa nyimbo zoti zikulira motengera gawo lomwe tayimbira nyimbozo anthu akuzikonda motani kumapezeka kuti ayi chaka chimenecho amene wasokosera kwambiri amakhala bipa mwamba ife amene sanasokosere madeta amenewa mapezeka kuti mina tikoza kumalandira tumwe ya zonyenyeka zomwezo za nyimbo zakalekale ndi iwo achimangosatira ni muti wasokosera chaka chimenecho ndi ndani amene wadi ya number 1 ni ndani okay mutakhauri muna panopa aboma kuonera interview yathu mutayangana straight mwauze kuti mmafuna aboma atakupangani chana anthu oyimba ndinene kuti anthu oyimba tonse anthu oyimba ife pafikana pa ife tilibe nako vuto oyimba amene ali pansika pa market akuziwa kuti ngakhale ndimba phindu lenileni loti tikagulise silikupezeka koma ukasiya nyimbo zako ukosoma zikamakondedwa nyimbo zija akosomaja amapanga makava misonkho imene kumatoledwa mmakompyuta mwanda obena muja imene cha imapanga makava kuti ndrama amatipasa tizonera tikugula mchere pakhomo okay sono ndi malangizo anje amene mungauze mwina munthu ina wake upcoming musician amene anoti ine ndimafuna ndakhanga Jogwati kapena akuimba kapena amene akuimba pano pawo muli ndi malangizo ena sori mukhoza walangiza tingonena kuti alisa makhala ni mavuto inenso ali pamandonena vuto ndi mmene nimayimbira ndiye inenso ulonda ndalangize kupezekaso mwina iwonso atuza ngati yeye ndani komano ndingonena kuti ungosama ine ulangizo wanga kwa anthu oyimba ine ulangizo wanga waukulu ndiuona ine pa mutu pangapa ziyenda mmutu mwangamu guys tisamale moyo usuli bwino luso tilinawo koma chifukwa chani tikumafa mosaziwika bwino tione tisamale moyo tisamangoti apatalo tikatchuka chonchi ndakumana nazo ine
tikachuka choncha akazi sakana ena amatilowa okha endi chimene chacho chimakhala ngati iwe woyimbapo ukunyada nacho chimene chichacho umaona ngati wafikapo ukunjoya akazi omwe akakukana akulola ifoti wachuka usanachuke sakalola chimenecho tisamale anthu oyimba nzathu akutisiya omwe timakhala nawo bwino chonchi amene mukundiona mukunimva chionde musanyoze tendi samale moyo zindiye sizimatha iyayi nzomwe tinabadwira komano kumachenjera kusamala moyo akazi wasatha sazathaso tendi ngosamala moyo ziko mukwambiri anyamata anzanga amene anali malangizo kuchokera kwa munthu wankulu Professor King Jogwerati. So Mr. Jogwerati, munakumana bwanji ndi Gibo Pearson kapena zili manager wanu panopa ndi Gibo Pearson panopa manager wanu? Ndingonena kuti zimakhala zovuta kuti ndiziwisise chifukwa anthu ndifuna kuti andipeze amadusa mwa Gibo. Okay. Gibo akampeza ineso makhala andipeza. Koma tikamana kuti manager timatanthauza kuti yani pacha? Manager ndi munthu amene amayang'ana zokhuza za inuyo kuti munthu sangangofika ni straight opanda kuyankhula ndi iyeyo ayankhula ndi iyeyo iye ndamapanga chichonse chokhudza za inu mwina mwachisazo ndifuna ine ndikuuze kuti Jogwerati mubwe mudzembe kukwati kwanga ndi kuti sindibwera straight kwa inu ndibwera kwa manager wanu ndikamuuza andiuza kuti Jogwerati abwere kumene koko kufunika ndama zokwana mwakuti chifukwa ndachita ndama zimenezo afunika malo gona ma transportation sichonse andifotokozera ameja ndi manager amabwera kwenu kuzangokuza kuti kuli ntchito ina yake mwa mafunika panga komanso ndamesa amathawu kuthandizaniso kukupanganiso manage kupezerani ma customer komanso kupanga zinthu zina ndi zina kumvetsetsa kwanga manager amagwira ntchito imeneyi. Ndili ngati zili chocho amapanga zimenezo ndi Gibo Pearson. For now ndoti munthu amene afuna Jogwerati ndoti akhoza kupanga contact ndi akhoza kulumikizana ndi Gibo. Koma pakatipa munakhanga kuti mwatsika pasi sitimakuvani kuso kwambiri Jogwerati kukhanga rose yapasi koma anthu nadzangoona kuti Jogwerati uvumbuluka momwe munadzambopanga communicate ndi Gibo Pearson. Umoyo wanu wasintha bwanji kugwira ntchito ndi Gibo Pearson? Sindikuona kusintha. Simukuona kusintha? Mukuona kuti pomwe munali ndithu chimodzimodzi zikutheka? Ndikuona kuti umoyo wanga ndi umene ukupuma koma umoyo wa makobiri chuma sizikutheka. Panopa kodi mwatutsazo nyimbo inake ya Nyuwani kapena nyimbo yomaliza yomwe mwatulutsa pakati pa ndiri? Ndatulutsa nyimbo inake anthu akuikonda kwambiri. Mutu wake kuti cha? Iyayi kuyisecha pa Facebook anthu ikupezeka. Okay. Amene ali mafona Facebook. Ko mukhoza ungoyimba mwina kwa kati malaini tochepa chapa mukhoza ungoyimba. Zabwino bwino. Okay, tachita. Wandigugisa mpaka na wandifikisa pamene pa mkazi iwe wabwereraso kubala nambewe unathera muja wabwereraso kubala nambewe sumamva ukuthamanga kwambiri ngati ndege opita ku Japani nangoma sumamva ya imeneyo ndimene ikutenga malo imene ili pasogolo nyimbo ikundikusa kwambiri yabwe ndinambe kwina kwekabwe ndinankoma osira kuti ndimene maina anthu amene uzati ndikumuchi wanga ndinambewe ndikumuziwa iya kwati makuziwa kuti mkazi amakhala ni maina osiyana maina osiyana nambewe ningamwita ni nyamata kuti iwe nambewe tabwera iya koma nambewe amakhala mkazi nangoma yonse ni mkazi nachisale ni mkazi. Anthu amakhulupirira kuti munthu utchuke ufike pa ngati momwe munafikira inopo mwina unapita kupena pake kwa sing'anga kapena mwina za sataniki mali involve mukutchuka kwanu kapena za sataniki zina zonse munangotchuka basi ndi luso la Mulungu? Ine ndinene kuti maganizo omwe ndinali nawo pamene ndinali mwana ndisaname nanga mmene munandionera pa TV muja mmene ndikapangira muja ndikampeze sing'anga ndisana muyaruse nachuka ndili mwana mina ndikalakao kuti kuchuka kundikokokera ndikanena kuti ndikafuna kuti ndichuke
ndiye ndikanampeza sing'anga koma nthawi imeneja ndikampeza sing'anga nene kuti ambuye ndifuna nyimbo zanga zizikoma nthawi imeneja mene mukandiona muja ndili wang'ining'ini mawacha anali pyapyalaso asanafika apa ndipene nkamgogolera sing'anga ndifuna ndizimba bwino anthu azindikonda ya zingatheke muno munini mukanakwanisa ndingona ife tikufusa mafusa amene anthu amakhala nawo kwa anthu oyimba nsaname koma pe munthu ina mwina anakufikirani kuti jokwati muzochani nene mafuna kuti mutandipekeza kwa sing'anga amene adakupangisana kuti mutchuke mufike sezimuli palibe pa munthu anesa amene akuyankhula nazo zimangokhala kuti munthuyo amandimva motani ndikamayimba anthu amafuna atafika paine ndiyerekeze ngati nthawi nake ndili ni makobiri pamabwera anthu kumati ase uti lonse mpingo wako ine mpingo wachuti awo wamakobiriwo mpingo wamakobiri makobiri achati mpingo munena niyo muzi wanje ulibe mpingo inu kwanu kunkulibeko mpingo woti muzikapemphera kuifufuza nkhanija amagamba zokanga kuna munalo wastani ndiye kunapezeka kuti anthu be amabwera nthawi imene ndi shop ndithu oti ayi shop imenenso ndipo ileyo panopo nsaname yayi kulemera kumaninyasa ukalemera anthu amakusata ndi anthu onyasa ukakofuna kulemakobira kwa athepo basi unaimba nyimbo kuti kulemera sikwabwino umagona mopanika ipe zimezo munazona ndiponso apapa kulemera ata kulemera sindifuna ya ata mtendere ndomwe nauona ineyo ndi umakumana ndi zifukwa zosiyana zoyang'ana anthu makobira kwacha kuti makobira amene akuti tachonse tipange bwanji kuti makobira amene akuti tadiye tipange bwanji ndi ndikukhulupirira kuti muzaka zimenezo anatumidwa kamwana ndithu munamva kuti goladwa mangidwa osatitu anali mwana tuya chinali chibwezi koma communication ndime ikavuta chifukwa asikana wamatumidwa kuti tapita pa shop paja amene yatata kufusira mafuta jatizikoza kumatenga uleretu ndeno mwana adabwera mwamfusira ndiyake nakankukutembenukira iwagwirira atapangana kaloko zochita ndi naona kuti makobiri wasopena pache ndiphata wa mavuto basi bora ndasauka ene apa ndiona ningomva odi ndi moni basi imenazo ntchito kumalawi mwayimbako ndoyimba ngati ndani ndi ndani amene munemba ne nyimbo muli kupanga ne feature mpaka nawo feature ansaname kibobyaso ndamenya nawo feature anyamata ambiri ndamenya nawo feature koma ena wangu funa kuti tikamayimba nyimbo zija achuke ngati medica imbira ndi Gibo Pearson mbuyomo ndiye zolinga za anthuzo akufuna be kuti afike pafika Gibo Pearson komano zimangotengera munthu uluso lake ndi mutu wache munthuyo kuti amagaza zotani ndinawela kufusa amene pano amene amakupangira ni produce nyimbo zanu ndi ndani pano baba kapena mumapita mosiyana maproducer amene akanijambula mbuyo ena alipo kuma kwafikira kwaje kukuvuta ifa chuma chikuvuta amafuna ndama zitali akumafuna ndama zitali komano zimatengera ntchito imene itani ingaendereso koma nyimbo momwe imbapo mpano mwayipangira kwa Gibo Pearson kapena mwayipangira kuti studio kwa ndani ndalama zimene zinasonkhedwa wazisunga ndi Gibo Pearson kuti ndiimbe nyimbo ya nyuwani ndiye intayimba Gibo namuonesa akuti nyimbo imene si abwino ya sunga kupasa makobiri ya koma ine imene naita mangandeka ndiye izo zangotengera kuti ndalama papeza ilipo be nyimbo so zilipo be mpata ukangopezeka tikaye wa nyimbo ina yalipira ife anthu anapanga songa pa YouTube panopa mumafuna mutayimba ndiwo imba uriyo ku Malawi yamwe maona kuti ine mtima wanga mafuna ntayimba ndi uyo ata palibepo oyimba sakumala palibe pamene mamu anthu ndamene amandifuna anthu ndamene amandifuna ineyo iyo koma tsumula ke ata ndibe nawo chidwi chabwino mwina anthu akhozofuna udziwa zoti kodi Jogwala ali ndi zaka zingati kufika lero tsiku lalo ndiye muwerengese ndi zaka 12 akundijambula pa TV ujeni aweto ni kuntajaja muwerengese pamenepo
masiku apita ambiri koma mwina simu dadi yakobe ori munthu ungokusana mulinza kazingari simu na kujeni mwina mudabata chaka chanji passport ndi ndaisiyaso basi ndaiwala ndimaona pa passport koma munthu ungokuti simu sawe joko ya duliza kazingari mwina rani koneka pa passport simu maka muru koma benda diako mwajapo nditu simu kuteko to anasisoera ajato amba mutu muona ndikuona kuti yayi TV likuchita nthu patali patali limozi kapena nene kuti nthaka yawo ya mutumo koma kuti ndikukula ndi fodamba kuuva ndikale ndibe ndadi yakobe sono muna munthu unakhoza ufuna ufusa kuti jogwala di pakatipa tidamuona kuti manuwa anali bwino pano dobo zoti bwanji chinachitika ndi chani zokhuza zaje mwina manuwa mabanja omwewa ujeni mabanja omwewa nangasi mabanja chene tilapeza ife masiku ano bwina twakale omwewa zikatoteka pa mabanja masiku ano tingokumana achiwewo kaoka ndiye anamenyapo anacho sapo ndiye sindifunazo kuti ndigulire mwena simunagulira ena ake pakati sindifunazo akacho samoso akalezera acho samoso ndiye nzingoruza ndarama panopo ndi 3 million chakuti majeni mano ndemuno ri angokhala chochi bola angokhala chochi iya ndiponso zaenda bwino akasama ndifuna ambiri ya azindifuna ika pakatipa panadza choka nkhani yake yokhudza njingamoto zinakhala bwa njingamoto munakaisa kumowa kapena anthu anakubera chinachitika naka kwambiri nalizira kwambiri ntandira ndama MP anandiyitanisa kuti ndikaimbe kujeni kumpira ndi atandipasa ndinausaukira mowa ndiye ndinaukumanyiza mowa mbalombe mukwathu koko naumwa ndikamwa gwape mwiwe analilaida ndiye ndinaumwa moukhumba ndinagwana kuiwala nawo njinga pa isiya ine oda amalayo mukhoza zoti njinga ija munayiwala mutaletera anthu sana kubereka kenako munapita ku polisi ukapanga ripoti izo sinapiteko nanga ndadza bwanji kuti njinga naso zimapangaso akulu chegibu amangotumiza chilichonse gibo pesa ndamene anatumiza zoti njinga ya jeni ya jogwadi ya so ngasi timazobe kuti munthu umamudandaulira ngati zako asi zondaenda ine sizabwirira njinganga yasowa ndiye umuza ngati nzako nangasi iwa ni ma WhatsApp ndiye anapanga zimene zija sana nakwise njinga hiyo inapezeka wapata hata masiku awiri inapezeka pata hata masiku awiri nime ninalezelea anailowesa kumpanda aisamala amaona kuti sindikwera anangoisamala zanya sanango igulisaso pano ndilibe njinga njinga mwaigulitsa ndemudzendoya jali mwapita kumawa iya anthu amaenda bwanji wapasa anthu amene timakukondani jogolati tufati kuzeni chilungamo anthu amene kuti jogolati atangoti mwina wachepetsa mamwedwe amowa moyo wake ukhoza kukhala usinthika nkhani imene ndi ifeyo ndi amene timakukondani kwambiri kamapa nyimbo zanu timafuna be mutakhalapo mpaka kalekale kuti mwina mbadwa ndi mbadwa udzaona kuti awa ndi agogo mu industry simunaganizepo kuti mwina pena mutachepetsa mowawo kuti mwina moyo china zina zake zikhoza kusinthapo imeneyo ndi nkhani yayibwino kwamba asi ndikukhulupirira kuti ku John Kuloko ndinabwera ndachina Agebo Pearson ndi anzathu awo ndimamuti ndani uyu JJC pamodzi ndi zathuja Frank Kaunda andoseo pa black market ndasalapo ndekha pa South Africa pano osewa apita ndipo afika andu akusiyana andu andisiya konkuno simuchona kuno inu iyayi sindichona iyayi okay ndi nkazi uyu ndiye ndikukhulupirira kuti mutu ndi umene ukupangisa kuti kodi kumahayi kuja maiko andosiyana iti ndikuona be kuja muwatima mwaife umakhala kachaso nkhani ya maluzi achina ambuye ntenge niyo ndiye maziwa be tanjinga ndiye zimene zozo sizingathekepo kuti mwina zioneseretu zinthu zikuti agwaladiwa muwatu uchepesa muwatima sisa kuchepesa koma pali ni mwaki ngati kunoko tesese tinabwera mofanana taimba mashow tamaliza ine ndasala konkuno tingoyerekeza mwina show
ya lero ndimene iliyomaliza lero tikamba nkhani imene chakumapitapita kuti lero mwe ndi show ndiye ningonena kuti mowa kunoko ndi wakuja ndosiyana oti ndi mukono to okumudzi ndo kunoko momwe mungakwanisa chepetsa kuzokhala kuti wakumudzi kapena wakumudzi uja undi kuti ndokoma ndiri simungachepetsa kapena kuno kuitsiza kuchepetsa utu mwandola sindipezeka ndi kusupuka iya mwaona ngope yanga ndiyo mwe ichibwerere sindipezeka ndi bala so na uja ndikamwa umapezeka pera pache paphinyuka chandiphinywa inosa chiziwa ndizi menezo ndicho kuti mapangisa kuti muona kuti simu okumudzi mukhozo ize kusiya koma awa ndi mawu amene anandituma anthu amene amakukondani kuti mutachepetsa kumowawu kuti moyo masiku ano moyo wanu mayankhula madzudzula anthu oyimba kuti asama moyo adziusamalira ndi anthu sanalitumaso kuti mukamuuze Jogwadi kuti atachepetsako kumwa mowaku kuti azimwa ngati anthu ena amamwa ine anthu ena kuti odziwika akula kuivini nduna zimamwa zimakhala mmanja koma no amalipempha kuti mutakatipempherako kuti mwina bwana atachepetsa kuti luso lawo feri malikondabe kuti tikhati kuavera sunzoti anthu amenewo mukhozo wayankha kuti chani izoveka kapena izozo zamveka ayembekeze mwina asayembekeze izozo zamveka amapangisa ni maganizo kuti abali maluza ntibula chochiwa timamwera tu maganizo kuti abali inali munthu ine taona nimene kuvutikira umapeza kuti china chake chimangolira mu mtima mkuta ndali munthu ine kalene koma lero ndathapo chochi ndumba mango umalira be china chake basi makhanga timina mache china chake ngozipshira mtima mwalomo kumwatameke koma simaona kuti muchakhauri mwina poyambapo mumaipanga bwinobwino manage moyo wanu mwina mavuto asibweza kupezeka pano and pano pasimula kuti mupanga bwinobwino manage moyo wanu mwachisazo mwina mwapezeka ndalama kusunga kupanga investment ngati mutu anoti muna business simufuna ndi muzikakhala kufora azimayi adza kuvutitsani kulemba ku munthu wina koganyu aziyendetsa business anuchi ena azipanga zinthu ngati zimene inu mungokhala pakhomo muzingodya ndalama ndoti muzikhala munthu wa responsibility Jogwadi ali kunyumba kwake kwabwino action yake yabwino and akamayenda ndi pagali moto mwina ndi driver kapena kuyendesa yekha and zinthu zikhala zinthu za standard zija anthu nkumanya dia ura Jogwadi wathu amene mankonda ndi amene koma abe khaye zinthu zimakhala anthu amapitizabe kukondani kwambiri koma chimuchive kuti anthu anatituma kuti tidzakuzeni zimenezo chabwino aine ndamba aona be kusinda ngope ibe opanda china chake chosokoneza saiona so itasupuka ndi mowa so lero tikupita chomwe kwenikweni kwa kucheza kwathu ndi Jogwadi lero ali ndi show lero ndi Loweruka ali ndi show ku Cosmos City ndi komwenso tujambulira komotipeza kwa Gabi mwayikonzekera bwanji show achikuli show imene ya kwa Gabi tayikonzekera bwino anyamata akupitako tikuti tizikonzeka kuti tikakwere kuli oyimba ndani amene akhaleko kucheni ku show imene tinene kuti anyamatawa ena wana ku South Africa kongono ngati ndili wa ku Malawi ndiye ndilipo ndekha ndasala ndi ndekha koma show mwayikonzekera bwanji anthu ayembekezere bwanji zodana anthu akuna kukosima nisaname anthu akonzekere kuvina usiku wa lero ndipo lero tigona panja lero tonse tigona panja anthu ngati angabwere kuwasana vale abwerera akavale kuopa kuzizira komanso kuvina magazi amathamanga sungamve kuzizira basi koma lero tigona panja chachikulu anthu angosamala mafoni emezi makhalira ngati paguleti chabwino so mukhoza kuimba mwina kanyimbo kena kale kungokhudza mwina kwa Gabi kungokhuza kwa Gabi basi umafuna ndingoyipekera popa nzotheka lero sitigona lero kwa Gabi kwavuta lero tigona panja lero tikaumwa tisangalale kucho likutokoma zabwino bwino basi kupita biti kubwera kuyende kuti zabwino bwino basi ndinafuna baka experience kuti Jogwadi kungonzidzimutsira akhoza kwani chapanga nyimbo mandanaona kuti zinthu zili magazi wanthu ungokudzidzimutsira ungokudzana usiku mupeza kuti nyimbo chamkhoza kuya iso ndipo nimendanira kuti nyimbo zimandipweteka mmutu mwina ndikupatseniko ka 2 minutes tisanatseke kuti mawu anomaliza akhoza kukhala utani ine ndinene kuti mawanga omaliza siningatenso kuyankhula mawu omaliza iye ningothokoza kumtundu wa Malawi amene ali Malawi ndisaname andipanga support yochuluka kuti
ndamva kukoma kwambiri ndipo anthu asandisiye kundikonda iye uko John antmuonetsa aonetsa kuti anthu amakonda ndipo so ndisaname yayi ndikuziwa kuti yayi ena anabwera pakanthawi ena angobwera kumene koma onse kundikonda kwache zikuchita kufanana kuti anthuwa ndine wawo ndipo ku Malawi kuno ndikuonabe kuti ndi ku John kuno ndi ku Malawi ndikusiyanisa chikondi chake koma mwina zingotengera kuti mwina ziko lijala kumana ndi mavuto osiyana mzaka zambuyomo mwina tonabe kusogolo kumwina tonse mwina tikuza kuona kusintha chifukwa cha mavuto amene analipo komano kunali moyo onyung'unya kwambiri mbuyomo ndiye ndikuonabe kuti kunoko support yomwe ndala kunoko nava kusekemera kwambiri khanga ndi madi ya njuchi kapina sugar number 1 uchi ikusekemera kwambiri moyo ngati ningobadwa kawiriso etu ndikwaya mika ya Malawi aijawina tatakutokozani iyi ni Mapena studio iyi ni Mapena studio chabwino iyi tupanga ndi exclusive interview mukuzopanga nyimbo kuza Mapena studio kachangu chako Mapena studio abale tili ndi Ntolankhani nyamata wabwino mwamuona ulomene wachenera wokongola wamenya kasigumba kodula bwino akafusa samafusa za chinyengo amafuna kuti anthu aziwe Ntolankhani wabwino Malawi pamene ndimawera tsekera interview yathu ya lero pamene ndi Professor King Jogwarat kuchokera ku Malawi pamwe tupeza kuno ku South Africa ndimene ndithu tikupemphani kuti munsapote ngati mukumfuna mukhoza kugwisa ntchito Gibo Pearson mukapeza mukamangane contact Gibo Pearson suzoti muli pa Facebook ainenene kuti nankhani nambala basi mulibe simu pa Facebook Facebook ndilibe namba ndo mulisapange share ku anthu first ngati muli ku South Africa mugwisa ntchito kuno kapena koma mwina ntati ndili Malawi koma for now ndo akuzongo kugwisa ntchito Gibo Pearson ndo akupeza nini also ifeso Mapena studio mkhozoti yankula ndo limuta ndi mumpeza Jogwarat koma pali panali kuno ku South Africa ndo pompano adzikhala kubwerera ku Malawi kuti akapitize so zinthu zina ndi zina mmene ndi momwe tinachezera naye Jogwarat tikuzozo tinandi zambiri zoti tipange komano tiyankhulani naye koma chifukwa kuthamangira ku show tiyena kuti pakati matirekeze pomwe pamalinga ndi nthawi yathu tathokoza kwambiri khani pomwepo mpaka takubwesani mlendo wina zikomo Yeah.
Gracias.